Ӟечбуресь, гажано эшъёс, туннэ дискотека сӥземын Алнаш ёрослы, Алнашысь тужгес дано, тодмо адямиос туннэ та сцена вылын эктозы, кырӟалозы тӥ понна. Чале, тон Алнаш, как обычно, да, как обычно, тон Алнашысь ӧвӧл-а? Ну-ка, ну-ка, мар сцена выл? Тон тоже Алнашысь ӧвӧл. Поты сцена вылысь. Васькы, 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 васькы. О! Васькы, васькы, васькы. Туннэ Алнашъёслэн дискотеказы. Кия гинэ? Так меня впервые хотят набить. Уйди! Ӟеч лу. Выльысь пумиськытозь. Туж шумпото тонэ нош ик адӟыны, Саша. О, Геннадий Семёнович, ӟечбуресь. Ӟечбур. Геннадий Петрович, кызьы малпаськоды, туннэ шулдыр-а ортчоз дискотека? Геннадий Петрович, а кызьы тӥ малпаськоды? Николаевич мон. Может, Геннадий Ксенофонтович, а? Николаевич. О, Геннадий Петрович, а всё равно тӥляд уг-а поты? Николаевич. Может, ага. Геннадий Ильич, пумиськом сцена вылысен. Алина, туж тунсыко та бадӟым концерт азьын юан сётэм потэ. Вань-а жвачкаед? Машалэн вань. Сётоз-а мыным? Маша, сётод-а Сашалы? Сётод-а? Давай, пожалуйста. Туннэ чылкак удмурт дискотека. Чылкак Алнаш удмурт дискотека. А, чылкак. Соин ик луэ вераськыны татын, кӧня кариське, тон Алнашын али ӧвӧл, тон Ижкарын. Кӧня кариське. Так. Алнашын просигес. Сразу верасько. Тон юад мыным мынэсьтым то, что... Чё ты спросил? Есть такой Корнев Александр, который отлично играет на баяне, преподаватель, Ресторанын со вина но юын должен быгатыны, только кудӟонтэм. Вина трос мед юоз но, медаз кудӟы. Вот. Вот журналист со кыӵе адями. Давай. Да. Прошлое интервью нифига не выложили. Вот, мон уг вераськы, Пирог гуртысь. Дыри юръёс. А? Дыри юръёс. Дыри. Всех шулдыртӥсько, туж ветлы, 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 ветлы. Мар ке со вераськон, не знаю даже, что сказать, но ветлы, удмурт пати, ветлы, ветлы, ветлы. Вераськыны удмурт умой уд быгатӥськы ке но, тынад галстукед, валаськод-а, тынад галстукед ваньзэ тон понна вера. Вераськом, тон. Ярам ай, тон сое туннэ дӥсяд, озьы-а? Ну, да, да. А кытын, пиосты ӧвӧл-а, мар-а? Ӧвӧл. А со кинъёс? Эшъёсмы. Туганъёсты ӧвӧл-а, мар-а? Ӧвӧл. Кызьы сыӵе чебер нылъёслэн ӧвӧл на туганъёссы? Потому что ми Алнашысь. Аргумент. Мылкыд шулдыр туннэ, тани кыӵе ке нылашъёс доры пуксим. Соос верало, эшъёсмы, пе, мон соосты нырысетӥзэ адӟисько. Одӥгез мынам кышное луэ. Кудӥз? Тӥни шӧдӥськытэз мынам кышное луэ. А со шуиз, солэн, пе, туганэз ӧвӧл, туган, пе, утчаны лыктӥ. Со эрикчась кылле.